Manipur sida sahi ani henba sida thokliba tongan-tonganba thodok wathoksing conflictsing drug karbar tauba senjau paiba leingakna matungda leplaga Indian Army na phau paidaba aphaba makhalgi bomb top nongmaina jingba pairaga chatharakpa langi saktam international community da natana tongan-tonganba section kayagi miyoina khangdaba kana leiramgadage lan soknariba mitei amasung cookiesing kana-kanano India sarkargi phirep asina karino Indian Army amasung Indian press media sing asina kana-kanagi michangda lepano Indian political leader sing asina lamdam asida yengliba mieng asina karino Delhi gi luchingba sing asina Manipur gi wathuk asi loisinba pamdriba sina kari maram gino Misam praja mayamna vote kahallaga kendra gi mihut oiriba sing asigi manungda ruling party gi member sing amasung MLA minister oirama sing yauna mayam asigi phirep asina karino Haujik iramda Manipur asida oiriba saktam asi angakpa tangkak amante yauri haibi yare Democratically elected assembly asida majority gi sanapam amata laikhidaba asi angakpa saktam amani Lairiba MLA sing asida ruling gi oina sarkar semjaba yabagi MLA masing hena lairiba potni adubu leadership hongbagi mahutta PR thamjinduna assembly mathau tawhandaba asigi maram asi angakpa phawi India gi president gi mahut sinduna governor na Manipur asita ngakliba asi tha ahum henkhre tha ahum helaba PR gi laingak sina state asida tangdu laitaba santi asi hanjanabagi damakta haujik phawbada masak thokpa thabak amatta paikhatre Maitei MLA amana state asigi chief minister oiba miyam gi laingakta kuki sing asina usit thawaidaba targa su center gi mihut miyan macha mayang macha amana ngakpa laingak asigi yathangdi kuki sing asina ingani haina khanaramani miyamna adubu masigi ona taina banda hanagi chief minister Sri N Biren Singna laingak padagi hojik oiriba governor na laingak pa asida henna kuki singna usit thawaidaba chang atuki matik helle haiba yare karisu leitraba kuki gi CSO macha mayam asina phawbada Home Minister amadi Governor na thokpa hukum phawbada usit thawaidaba indabagi thodok kaya amasu thokhiba laikre masigi matang asida state asida hojik paleba PR gi laingak asigi luching puren Governor amadi center gi laingak na khangna una usinadabida kuki pet lauba CSO macha sing sina usit thawaidaba makhoi gi hukum sing indaba sida ya karaga tuminna leithokli Miwai manga na miwai tara na siyamba mathong maram khangdaba kuki CSO mayam asina Home Minister amadi state asigi governor da open oina silence tawriba signariba hukum indriba asi hojik phawba CSO macha mathong maram khangdaba sing asida Home Minister amadi governor na tasiyangna kuki sing asida kirabra haibasigi matangda praja singna wahang ama hangningli Super power oirakadoriba India hariba chawkhraba leibak asigi Home Minister masamakna thokpa yathangda state asigi PR gi laingak asigi luching puren governor gi khuthangna thokiba hukum amada state asida aina yadaba khulaising pikhalaknaba governor masamakna matam thakiba khudakta khumlaki separate administration gi wafam asi nakhai sengdri phawba nongmai shupi pikhatloi haiba asini kuki singi mathakta karimata tawkhide governor Army Eastern Command amadi Central gi Home Ministry madu hek matungda Home Ministry gi yathangda Manipur gi lambi khudimakta phurup kanglup khudimakki oiba miwai sing aki akhang poktana chatpa yana bagi damakta hokhiba tha Mars ki tangni panda yahangani haina lauthokhiba leiki madusu satna hanabani haina kanna khona khibadi leiki adubu kuki sing asina akanba mawongna thingki misi mina phawba thoki thawong adu mai pakhidre haiba tare Center gi laingak asi tasengna maithire haiba yare anirak sunasu hotna khide lamhen tuhenba kuki law breaker law thugairiba amatasu phagat khibasu laikhide amukte natte anirak ahumlak marirak hanjin hotna gadabani sai thaduna phugadabani darkar oiraba nongmaisu kapthokadabani law gi mathakta kanasu laite haibasi khangan gadabani tasengna makhoi asi India gi law asibu thawoina singnaba criminal hatokpagi legal provision lay haibadu utkadabani masigumba lamhen tuhenba sing asibu sairak piba warakpa ngamba sarkar adubu kawi miyam gi sarkar asengba mathau masak khangba sarkar haibadu madu amuk khotnaram laga free movement in the roads of Manipur sarkar gi agenda dagi lauthokre haujiga muk state asigi irang asigi anauba atopa saklon amasu tholakadawre haibadi megi tang kundagi kunmari phawba Ukrul da pangthokadaba
Siroi Lily Festival yaunaba Maitei Purupki Miwai Amata Impan dagina Ukrun Tabalambida Ladiba Kuki Kul Kara sida Pautuna Jetpa Yaroi Nupi Angang Nupa Kaktana Ahal Kaktana Loina Hatkani Haina Kuki Singa Lautoki Basu Laiki Maduda Tangkul Naga Singaduna Amuk Counter Torokiva Laiki Masigumba Todok Ama Hek Topada Nongan Baga Numit Adudagi Tangkul Singi area da Labor Kuki Kul Singasi Labor Ngambre Ying Si Haina Counter Toki Mapam Masida Kuki Mapa Mapugi Lamajet Ama Power Late Haina Tangkul Naga Singasu Pondo Kiba Laikibani Tangkul Singi Wapamasi Kuki Sing Amuk Tawaide Lay Late Kangdaba Kuki Jo Purupki Ano Balupki Maming Pang Tuna Tona Lautura E Arak Pamaiti Amata Kak Lemna Taroi Loina Hatkani Masigumba Akanba Wai Singasi Tara Pawada Laingaki Authority de Tumin Lady Taraga Indian Constitution Butazaba Indian Principal Bungaksaba Pamba National Anthem National Song Budi Padaba Asingba Indian National Ni Utnabegi Damakta Hotnazariba Manipurgi Kuki Singni Indian Constitution Gi Warulna Makoigi Oiba Kukilian Simna Begi Ayaba Pi Haina Lauri Kongli Handaki Pangthok Liba Siroi Festival Gi Matang Asita Makoigi Pirep Asina Mayak Singna Takle Madudi Kuki Hariba Purup Asi Lamda Masigi Asingba Yellow Minate Tantok Kidaba Mitok Magdani Haibasi Mayak Singna Masana Uthoksare Tasiangna Laibak Tiba Todok Ama Haibatare Ukrunda Pangthok Liba Siroi Lily Festival Asi Hautok Pagi Damakta Pau Loba Chatkiba Paumi Singaduna Tuangkiba Basta Manipur State Transport Haina Thaba Wahi Adu Muthatlu Nataba Taragadi Chatpa Yaroi Haina Security Force na Tinglakpadagi Paumi Singasi Festival Asigi Pau Lodana Gwal Tabidagi Halakiba Lakiba Asi Yamna Laibak Tiba Iramda Manipur Asigi Manungda Maning Tamna Chatpa Yadabagi Tangak Amada Lakpa Asi Yamna Laibak Tiba Amani Masiga Iroinana Paumi Singasida Press Media Singasida Tasyang Namasi Harassment Piba Tawang Amani Haijaningi Masi Tongan ba Media Farm Singi Paumi Kul Amadi Manipur Laingaki DIPR gi Official Singasiga Loinaraga Festival Asigi Pau Loba Chatkibani Paumi Singamadi DIPR gi Official Sing Yauba Bus Asi Yangang Popidagi Horaga Tongan ba Checkpoint Anida Manipur State Transport Haina Thaba Wahi Adu Muthatlu Haiduna Athingba Kayama Pirakibani Adubu Hairiba checkpoint singasi Lanthok Laki Ahum Suba Oina Gwal Tabida Laiba Joint checkpoint Lairam Kiba Security Force na Hairiba Wahi Asi Muthataba Taragadi Gari Asi Makata na Chatpa Yaroi Haina Agan Mamawangda Athingba Pirakibani Masi Yam Angakpa Thothok Amani Hairiba checkpoint Aduda Lairam Kiba Maha Regiment gi Kangbuna Bus Aduda Thariba Manipur State Transport Asi Muthatlu Masi Tharaga Chatpa Yaroi Haiduna Akanba Mawangda Athingba Pirakhiba Asi Maduda Paumi Singi Maikaidagi Manipur Manungda Chatpada Karigidamakta Manipur State Transport Hairiba Wahi Asi Muthatlu Haribanu Haina Angakpa Phauki Amadi Masigi Maram Singasi Hangkhibani Festival Asi Manipur gi State Asigi Manungda Pangthokpani Masida Manipur State Transport Haina Tharibasi Manipur Haina Thadabida Tripura Nagaland Mizoram Haina Thau Haribra Hainasu Wahang Hangki Paumi Singaduna Maha Regiment gi Mathakta Hariba Asi Kanagi Karamba Authority gi Yathangno Masi Muthatlu Haribasi Haina Wahang Pahung Chathanaki Bus Aduda Tongkhiba Singadu Paumi Ngaktani Amadi DIPR gi Laingaki Official Ngaktani Salibadusu Manipur gi Governor Ajay Kumar Balana Hodokadoriba Siroi Lily Festival Asigi Pau Loba Chatpani Haiba Asi Security Force Asina Khangba Taragasu Gari Aduda Thariba Manipur State Transport Hariba Wahai Asi Hek Mutatri Pawadi Makha Tana Chatpa Yaroi Haiduna Akanba Athingba Pirakhibani Laibak Thiraba Thodok Asigi Matung Tarakpu Oina Tongan ba Miwai Sing Amadi Manipur gi Hanagi Chief Minister Yauna Minister Oiramba Sing MLA Amadi State Asigi Innergi MP Amadi Raja Sabagi MP Iningtau Lasemba Sana Yauba Yauna Makhoi Mayamna Condemn Tawbadi Laiki Adubu Lakcheningba Wahangdi Eikhoi gi Lusingba Phamnaiba Sing MLA MP Sing Asina Condemn Khak Tawraga Yarabra Haibasini Masigi Matang Asida Eikhoi gi Lairiba MLA Sing CSO Sing Amadi Tongan ba Lairiba MP Sing Yauna Makhoi Mayam Masi Punsin Biraga Thokliba Thodok Asi Kari Maramgi Damakta Thokhibano Manungda Kari Agenda Laibagi Haibasi Amuktang Thidok Minasi